как правило, у нас в подразделении проходят службу ребята, которые прослужили достаточное количество в боевых подразделениях, имеют уже определенный опыт, навыки и более имеют высокий опыт в некоторой подготовке. Это начиная от тактики, рукопашного боя, физическая подготовка, ну это у всех, значит, навыки владения оружием. И более опытные сотрудники уже проходят службу у нас в подразделении. Кроме того, сотрудник должен быть прежде всего психологом. Он должен разбираться в характерах человека, потому что охраняемые лица могут быть настолько различны. Это может быть и президент, и премьер, и может быть какой-то авторитет криминальный, бандит, обычный человек может быть. Поэтому человек должен быть сотрудник, психолог прежде всего, ориентироваться, разбираться в характере, подобрать, если можно так сказать, ключик к охраняемому лицу, найти с ним общий язык, контакт. Если будет установлен контакт, тогда нормальный контакт с человеком, с охраняемым, то проще будет человеку работать и выполнять свои функции, если есть взаимопонимание. Ну, также должен быть эрудированным. Ну, как правило, у нас все сотрудники имеют высшее образование. Большинство владеют иностранными языками. Ну и коммуникабельным должен быть человек. Мы постоянно смотрим, обмениваемся опытом с аналогичными подразделениями за границей, смотрим методики, общаемся с сотрудниками и управления государственной охраны. На полигоне постоянно с ними мы пересекаемся во время занятий, на соревнованиях у нас подготовки к телохранительским турнирам проходят совместно на нашем полигоне. И мы смотрим, перенимаем тот опыт, который есть у них, который они получили во время учебы за границей. Неоднократно они выезжали в Соединенные Штаты именно по охранной тематике. Вот. Мы обмениваемся опытом, они что-то перенимают полезное у нас, что-то мы перенимаем у них. Вот. И работая от этого более эффективно, тем более во время массовых мероприятий мы пересекаемся и выполняем одну и ту же функцию параллельно. Існує суттєва різниця між забезпеченням безпеки управлінням Державної охорони України та управлінням охорони Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України. Як правило, силами УДО України здійснюється забезпечення безпеки певної категорії осіб, яким особиста охорона належить згідно законодавства. Сили та засоби управління охорони Центру спеціальних операцій залучаються тільки у випадках винесення постанов слідчих та оперативних підрозділів, підставами для яких є наявність реальних загроз життю та здоров'ю конкретних осіб. Більше того, коли така загроза виникає для посадових осіб, які охороняються силами УДО України, охорона посилюється співробітниками саме управління охорони Центру спеціальних операцій А. В
структурі управління є підрозділ, основна функція якого діє у якості групи тактичної підтримки. Така група застосовується у випадку підвищеної загрози життю підзахисної особи. Група добре озброєна, забезпечена засобами бронезахисту, як індивідуальними – бронежилетами, шоломами, так і транспортними засобами, а її головне завдання – відбиття нападу та знешкодження злочинців. Западные аналогичные подразделения имеют более, я провожу аналогию по Ираку, более серьезное оснащение и автомобилей, и вооружения, и техники. Но то, что мы имеем у себя на вооружении, мы используем достаточно эффективно в Украине. И форма, и средства радиосвязи. Я считаю, что на нормальном уровне. Даже некоторые типы вооружения, конечно, мы стремимся к тому, чтобы были закуплены образцы пистолет-пулеметов компактные, которые более удобно использовать, нежели наши аналоги, либо российские, либо советские еще со времен Союза. Вот, ну, стремимся, и некоторые образцы коротких стволов моделей пистолетов у нас сейчас есть на вооружении достаточно хорошие и современные. Здійснення заходів по забезпеченню безпеки передбачає значні витрати. Особовий склад необхідно постійно забезпечувати сучасним озброєнням, засобами зв'язку та різними технічними засобами, екіпіровкою, засобами пересування, якісною учбово-тренувальною базою і фінансувати сам учбово-тренувальний процес для вдосконалення та підтримання на належному рівні професійних навичок співробітників. Однак авторитет Служби безпеки України і держави в цілому важливіший. За всю історію діяльності підрозділу силами патріотів і ентузіастів, які в ньому служать, досягнуто 100% результату. Жодного вдалого посягання на життя підзахисної особи. Ребята отрабатують іменно моменти, которые связаны с охраной физических лиц, сопровождение их на автомобилях. Тут есть определенная специфика, нужны специальные навыки. Это и вождение экстремального автомобиля, и поиск взрывчатых веществ в автомобиле, также выявление контрвизуального наблюдения. Но очень большой спектр вопросов объединяет весь комплекс мероприятий. Даже кинологические службы задействуются. У заходах забезпечення безпеки активно застосовується і спеціальний кінологічний підрозділ Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України. Пошукові собаки цього підрозділу просто незамінні у складі передової групи, завдання якої – перевірити маршрут чи ділянку місцевості перед прибуттям підзахисної особи і унеможливити напад, як за допомогою стрілецької зброї, так і за допомогою вибухових пристроїв. Я вважаю, що людям, які наділені определеною властю, теж потрібно як-то сдерживать свои эмоции и не вступать в какие-то перепалки, в какие-то рукопашные схватки с бойцами, которые выполняют свои обязанности функциональные при несении службы. Потому что, я считаю, если у бойца не хватит выдержки, то если боец ответит, то этому же такому депутату там мало не покажется. Поэтому зачем доводить до каких-то конфликтных ситуаций? Thank you.
Сьогодні історична реконструкція – це рух, що ставить перед собою наукові цілі і використовує метод рольової гри та наукового експерименту для вирішення проблем і більш глибокого вивчення досліджуваного питання. Помимо цього всього, углублене вивчення уніформи, бита того періоду. В даний час спостерігається два найбільш популярних напрямки історичної реконструкції – жива історія та турніри. Жива історія – це відтворення повсякденного побуту мешканців будь-якого місця в певний історичний період, в основному у формі організації музею живої історії або проведення фестивалю живої історії, а також уроків живої історії в школах. Тут важливо абсолютно все, починаючи від крою та зовнішнього вигляду одягу і закінчуючи автентичними рецептами кухні. Реконструктори самі свободне время від реконструкції покупають на базарах, самі ізготовляють предметы быта того периода, то есть это бритвенный станок, это мыльница, помазок, канистры, посуда. Все это соответствует либо того периода, либо очень похоже на тот период, либо реплика хорошего качества. Даний напрямок є дуже популярним і розвиненим у Західній Європі. Там існують десятки музеїв під відкритим небом, де живуть і працюють люди в обстановці минулих часів. Многое вже потеряно. Велика Отечна в этом немножко проще. Есть вещи, от которой можно или скопировать, или купить. Есть ветераны, с которыми можно пообщаться, которые расскажут по быту, допустим, или по боевым действиям. Есть литература. А чем глубже в историю, тем сложнее, когда невозможно что-либо пощупать, а картинка или описание не передают полностью. А предметов не осталось или почти не осталось. Допустим, когда я делал свой гусарский мундир, по наполеоновским войнам. Я полтора года сидел на литературе, прежде чем была пошита первая вещь. Нужно делать много самим, искать материалы, искать какие-то комплектующие, которых либо нет, либо их надо восстановить. На том же гусарском мундире около 300 пуговиц. Из них почти сотня рабочие, которые расстегиваются, застегиваются. Ну, есть момент. Потом форма тоже совершенно по-разному носится, так как моды были разные, покрой разный. И иногда бывает очень непривычно ходить в обуви 17 века или в кавалерийском мундире на начало 19-го. Ко всему нужно привыкнуть. И это нужно любить, чтобы остаться в теме, а не развернуться после первой же неудачи. Слабых это отсеивает.